Bueno, Radio La Fogata surge hace más de 2 años desde un taller de comunicación que realizábamos en la casita de Luján, cuando estábamos en calle Rivadavia. En el mismo, una vez a la semana nos juntábamos con los pibes que querían participar, ellos mismos después elegían de qué tema querían charlar. Estas charlas eran grabadas y luego editadas para dar el formato de programa de radio. Fue realmente increíble o sorprendente al menos los temas propuestos y profundos los debates que fueron surgiendo a lo largo del tiempo. Temas como los padres, la policía, discriminación, el trabajo, la mujer en situación de calle. Bueno, repasamos si quieren algunos momentos. Hola, hola gente linda, hola equipo, nuevamente acompañándolos acá, como bien lo ha dicho Ricky, en La Fogata, por supuesto, Radio La Fogata, que sale también por la web. Me presento, soy Manuel Acosta, estoy acá porque Dios está conmigo y quiere que esté acá presente con todos ustedes. Me alegra esta bienvenida. Gracias, Manuelito. Vamos a continuar con el tema, antes de ir a la música, vamos a ir a continuar con el tema la mujer en situación de calle. Vamos a la música y seguimos con este tema. Vamos a ir rapidito, sin pausa, sin prisa, ¿eh? Vamos a darle la palabra a nuestro compañero Miguel, porque el tema de hoy a tratar es cómo convivimos en la calle. Era callejero por derecho propio. Dejaría el carrito. Si tendría un espacio, enseñaría a chicos, digamos. Enseñaría a chicos, sí, yo, el orgullo mío es de enseñarle a los chicos. Porque ya estoy cansado de andar en la calle ya. Guille, ¿y por qué motivo estás en la calle, no tenés laburo, en la panadería? Porque, te voy a decir, era borracho. El alcohol. El alcohol. Bueno, más allá de toda la folcloria y toda la cosa de tratar de hacer un programa arriba, no nos olvidemos que hoy traemos un tema muy, muy, muy serio, la discriminación. Es feo ser discriminado. Te vuelvo a preguntar, ¿a vos te gustaría que te discriminen? Y yo te digo que no. O sea, comprendo muchas veces la rabia, el dolor del otro. Por eso te pregunto, porque si vos no le preguntás al otro, no, lo que pasa por dentro tuyo lo sabés vos nomás. Porque la verdad, con lo que dijo Jorge y lo que dijo Raúl, a mí me dejó sin palabras, porque la verdad que sí, es verdad. ¿A vos te gustaría que te discriminen? Esa es la gran pregunta. Y Sería claro, bueno para que la gente ahí del otro lado que nos está oyendo, mande su WhatsApp o su email o o por Facebook. creo que tiene que haber gente que ponga un poquito una cuota digamos, una cuota de esperanza, no esperanza, sino una cuota de que vos podés, sino una cuota de confianza en vos. Bueno, el material, como pudimos escuchar, editado era después devuelto a los participantes, lo podían escuchar, y esto permitió que se vayan acomodando de alguna manera en roles radiales, ¿no? Aparecieron los conductores, Ricky, Raúl, mobileros, como un compañerito que ya no está, lamentablemente, por estos pagos, columnistas, y por otra parte les abrió la posibilidad de escucharse, y esto incrementó la participación, que fue creciendo en el momento que el material editado fue transmitido por una FM comunitaria, que bueno, tuvimos la oportunidad de visitar. Escucharse y ser escuchados se convertían de alguna manera en la herramienta que les permitía reparar la mismicidad, diría desde la teoría, ¿no? El sentimiento de existir, el sentimiento de ser. Que yo hable y ustedes me escuchen y luego me respondan, me hacen saber que existo. Y al darle un marco teórico a esta experiencia, podemos confirmar desde la práctica que los pibes tienen mucho para decir, mucho para denunciar, para enseñar, y que fue justamente el encuadre lo que posibilitó concretarlo, la radio. Esa radio que hace unos días nomás cumplió 100 años, la que también transformó los patios traseros del Hospital Neuropsiquiátrico Borda, con menos repercusión mediática el nuestro aquí, el Mire López. Era la radio la que les permitía expresarse tal vez desde un personaje que inventaban, pienso mucho en el Ricky, en Raúl, o desde el mismo ser, porque no eran observados por los lentes de la sociedad, esos lentes que utiliza o utilizamos a veces para enfocarlo. Era solamente, o es solamente la voz,
la palabra. En la actualidad, la propuesta llegó a los centros barriales de la región litoral: Paraná, Gualeguaychú, Concordia, Diamante, Concepción del Uruguay. Esto lo hacemos a través de un programa semanal que realizamos en vivo, transmitimos desde la casita de Luján. El reproductor de la radio online, es decir, a través del cual se puede escuchar, se encuentra en la página web que tiene el mismo nombre. Vale la pena decir que esta página fue declarada de interés municipal y provincial por el Consejo Municipal y respectivamente por la Cámara de Diputados de la provincia. Y por último, hablar del nombre que surgió al primer día de taller, donde dijimos, bueno, tenemos que ponerle un nombre a este taller, y surgió entre las propuestas La Fogata como la más votada.